Simbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niya naputnaan? Ngunyan, uya an hapot. Pilipinas, good morning! Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa pangarap po ni VP Henry Maceda. Tsaga-tsagain ang una po nindo kung matapos naman ng taon. Kita nga na po aribanan, digdi po sa angapot. Kunyan pong aldaw na inita, may importante pong lakaw si VP Henry. Kalubong po kan sa iyang bayaw. Kunyan po si Sir Jack na Clemenya Jr. Dating empleyado po ng COA. Ayun, sumikalulang buhay na po. And ngunyan po sulubong tabi. Kaya ikikremate. Dadaround po dyan sa ano yan, salvasyon. Pagkatapos dadaround sa sendang musuleo after kang cremation, mga 2 hours after. Okay, so condolence po sa family Clemenya. Mga tugang technical side, kasabay dyan si Juna Pulis. Ako po si Mardela Dengiba. Thank you for watching and then sa pagstay sa 79 kilo sa pitang ka mga radyo. So ilang oras na lang mga tugang, babay na ang 2024. Thank you Lord. Nakasurvive kita John sa 365 days. Prepare naman kita kang para sa masunod na taon. Pero ngunyan pong aldaw, mga tugang, tawan tanim panahon, ini po na, sabi nga ni Kayan, importansya man, mga tugang kan sa tuya po na ining welfare, kan mga, mga hayop, ngunyan po na panahon, mga tugang nin holiday season, kay puwanta po na maging responsable sa ito yung mga aktibidades, lalo na sa paggamit ng mga fireworks, paggamit ng mga paputok. May mga impact pala niyan na pinsasa para mga atamantang hayop. Nasa linya po, si Dr. Manny Stiponas, ito yung pong City Veterinary Officer. Doc Manny, good morning. Yes, sir. Good morning. Sir Man, asin sa mga paradamog. Opo. Mga bago pa magpasko, may mga pigpaabot na po kamo mga impormasyon. Manungod po digdi sa impact, importansya kang animal welfare during the holiday season, tabi Doc Manny. Yes, of course, ini nga ni pong salubong ta sa Christmas season and New Year. Perminang kay pa po ang paputok dahil naging kultura na iyan. Narumduman ko pa na ulit sa 30 po talaga nag-total stop dahil talagang totally implemented so no fireworks. Mm-hmm. But now, medyo nagluwag kaya nagkawag ko kita giraray warning na dapat ang pagpapaputok ay consider po ang health and safety kasi yung mga tama na ayam and the pets. Mm-hmm. Alam niyo po dahil well-developed po ang sensory nerves kayan pagdangog. Kaya nga nitigamit po yan sa mga iba-ibang canine works and pagparong. And ini po disadvantageous sa pagpapaputo. Kaya ingatan sa po ang sa mga taman once na nag-aabot na po so New Year's Eve. Kung pwedeng may kulong ta sa soundproof na arong o kwarto, aning daiman po sinda mag-undergo key stress na grabe. Lalo na sa mga bados. Pwede pong makunan po yan. Kaya ingatan ta po, lalo kung may mga fumes na malalanghap. Ang sa ito yung mga tama na mga ayam na dapat irayo ta po sinda. So yun po sa kuyang pagrumdom sa mga dog owners na mapaputok at yan na maaga. Ayun, kunyan yan kumbaga sensitibo ang talinga kan mga kaatamantang ayam. As in ibang mga hayop for that matter tabi Doc Manny. Yes, sabi ko nga, dahil naman po talaga pwedeng totally mapugulan ng sa tuyang mga kababayan na magkasabat kang Kapaskuhan o ang New Year dahil pagputok kasi naging kultura sa na yan, consider ka na lang po ang pagkasaoki mitigations sa satoy mga taman na ikulong sinda, ingatan
na dahil po masyado ma-expose o ma-stress ang sa mga taman sa paputok. Lalo na kung may mga badus na mga taman, pwede po silang makunag. Duwang bagay pala niyan, Doc Manny, adi. Yung impact ayan sa mga hayop. Primero, yung makusog na putok na pwedeng maka-stress sa inda. Pagkatapos, ining toxic substances na pwedeng malanghap. Yes, unless they are trained na canine na kung saan nag-undergo yan sensitization, kaya dahil yan masyado affected in mga canine staff. But sa mga sa arong na dahil po nag-undergo mga trainings, dapat i-mitigate na lang po na ilaog sinda po sa mga kwarto na soundproof, dahil fumes na malalanghap, maray. Doc Manny, anong negative na mangyayari sa hayop? Halimbawa, dahil tanay kulong, tanay mang kitang provision sa baharong para araw kayan, kung may stress, ano pong magiging, magiging impact sa iya? Ano yun, marungaw? Automatic po yan. Of course, pwedeng garumasan sa mga tao, may psychological effect po yan. Hopefully, di man po magabot sa pagkarungaw. Wala pa man kaming naaraman na nagabot sa pagrungaw, kaya lang medyo minaisog and medyo nawawala po sa tamang linya sa iyong disposisyon, kaya baka magtaka po kita ta nagbago sa ugali kasi tuyo nga tama na ayam after the Holy Week, after the holiday season, New Year. Opo. Okay, so halimbawa may arog po ka na nariparoon na nagbago sa ugali, ano pong pwede tabing gibuon, Doc Manny? Actually, pwedeng therapy yan through, of course, sa pag-regain, giraray, kan trust kan sa indang mga taman sa pet owners. Halimbawa, kay puan po, maray ang banding, maray ang aplos-aplos or i-regain, giraray, ang trust through good banding. Permingila, isasabay giraray sa paglakaw-lakaw, and you have to really i-open mo ang emotions sa dogs na na-expose sa arugaya na stressful condition para mabawi ta po ang tamang disposition kaya mga tamang ta. Kunda yes, it bako man po delikado, kaya lang makairak man kang sa tuyang tama na mag-undergo sinda stress na dahil po sinda na nata-therapy man lamang. Yes po. Okay. Thank you very much sa information po. Very vital po yung tabi, Doc Manny. Lalo mo niya nadakulbaga ng mga kababayan kita na talagang iyon na yan ang sendang sabi nga ni kabanding sa mga arong. Yeah. Kaya that's it. Dapat matawan tamang attention sa tuyang mga taman. Apa. Anyway, maabot po ang sa muyong program, yung Abot Kang for a Better Pet. We will be discussing it. Maabot po na next year. Huwag po kitang bagong program na tuturuan ka mga tagsadirikan dogs na matrain po ang sa indang mga ayam in sa mga basic obedient training, and ituturo rin po kung paano mga therapies, simple therapy sa pag may mga arugay na situations. Yes pa. Aba, Doc Manny, maiba kita di. Ngunyang baga, barakala naman ka mga panghanda dyan na banggi. Kumusta po tabi sa tuyang mga urig na pigpapabakal dyan sa merkado? Yes, actually, ali po kami sa slaughterhouse. Nagkatay po kay mga more than 500. Na, yes, because ramyo po pag-arugan ng okasyon, talagang yaon po paggastos ng mga tao. Halos day nauubasan po ang tao pag-arabot sa pagkaon. In fact, magsaod ka mo yan, mahiling mo ang saudan, talagang crowded na. Yes, palabos po sa tuyang pagbantay, and hopefully yung mga paratenda na magsunod sa tamang proseso. Yaon po sa tuyang pagbabantay, and ang pakiurong po man sa mga consumer na please be vigilant sa indang kalusugan. Baka doon, so tama, so healthy. Sinda na po nakakaram kayan. And i-inspection kung ining pigabakalin are
still fit for human consumption. Ayun, yun, naramdaman ko. Ano, may warning ka mo manang sa botya. Opo, yeah. Ayun, may mga, ano, dahil man kitang nagpasaway di sa Legazpi tabi, Doc Manny. So for madidis na lang because ano naman po ang satuyang mga mga satuyang mga meat vendors ano naman informed and palagos sa ang pagsunod. Apa. Doc Manny, ansay mo pong mensahe sa mga kababayan nato, mga ka-farmers, mga ano yan, ka-livestock. Ngunyan pong New Year tabi. Go ahead. Yes, sa pagsabat na pa sa bagong taon na asahan ta na ang satuyang eksperso sa pagitan po kan satuyang mayor Pido Garbin na next year dako pong eksperso ang pwede kang mapakinabangan dahil to Department of Agriculture pledge 500 million grant na pwede po na makatabang sa food security kang kabilugan kang ligas. So yun lang po and thank you. Happy New Year. Yes sir, Happy New Year and regards po sa family, Doc Manny. Ayan, malatugang Doc Manny Estipona, masuya pong city veterinarian. In connection po kayan po na pagtatao ng importansya sa animal welfare, ngunyan po na pagsabat sa bagong taon. O yan po tabi adoy, kung pwede dahil na magparagamit yun, kaya kung talagang dahil maiwasan, magkunyan po kita, mag-isaray sa sarong kwarto na bako masyado maribok para dahil may stress mga tuga ang gusto yung mga ataman. Okay? Ayan. Sabi ni Joel Bermeda, maray na panahon pagsabat ta kan New Year, Happy New Year. May uran. May uran. Lalo pagkahapon pag may banggi may uran. Ayan, tamay shear line pa saka intertropical convergence zone. Okay? Then, I think hanggang Huwebes, June, may mga pag-uuran kitang mamamatian. Pero bako masyado itong sugarong sige daw na maray. Kundi may mga panahon na talagang uranong kita. Dahil ito pumahali pa yan. Okay? Mga tugang, marami pa tayong pag-uusapan. Standby lamang. Makalipas lamang po kayo ning nagkapirang mensahe. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Consiron Rosal, Consiron Rosal, Consiron Rosal sa imo ipadagos. Consiron Rosal, Consiron Rosal, Consiron Rosal, lider ako matano. Nagdagan ni Gaspi sa tong kaipuhan ang servidor na arogya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo korum sa gabos bako politika. Nagdagan ni Gaspi sa tong kaipuhan ang servidor na arogya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo korum sa gabos bako politika. Lider ako matano. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Sa pag-abot san panahon ng Kapaskuhan, lugod padagos kitang mamuot sa saton na mga pamilya, mga katrabaho dangan mga pagtaraning, ya di ang tunay na espiritu san Pasko, ang pagmalasakit dangan pagtabang sa kapwa, lalo na sa mga nangaypo, sabot nga manin kalamidad o sa panahon nin kauswagan. Inin kami narko kamo, napadagos na maging liwanag nin paglaom, dangan kaugman para sa iba. Maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa indunganin. Ya diusad na pagbati, na puno nin pagkamuot, gyalin ki Mayor Victor Pirete. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, daita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan ay no times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na daita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kang Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ning pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mapusong bagong taon sa Gabos. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Hear those laughs and cheers, we're oh so near, so don't you ever fear. Many years have gone, but we're still here for everyone. Hey, shotgun a Merry
Ini si Mayor Alan Arandia kan piudaran maut magpaabot nin maugmang Pasko asin muswag na banwaan. Naglalaom ako kaibaan sa kuyang mahal na esposa Banji Kanyaberal Arandia na maging angat kita sa ngaran ng pagkabuhay, ekonomiya asin sa iba pang aspetong pangkauswagan kan sa tuyang banwa. Daimi kamo pababayaan sa pagtabang anuman ang mga kadipisilan kan panahon. Gilayon ini si Mayor Alan Arandia sa ngaran kan sa kuyang agom Banji Arandia asin mga kahimanwa. Extending Merry Christmas and a Happy New Year sa gabon. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminoorutan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarot, sa satuyang komunidad. Mabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ning pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Kito, digdi sa puso ko. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best phone pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa kung banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, Provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kung banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, terminan niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan ko langi. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you very much. Kay ba na po nila ang lalaking ding katurog? Mardila Degi Bang, Sarit Sana, pero diyan. And hello and Happy New Year kay Sir Noel na Manalo. Amigo, good morning. May mga binurunoodaan ko niyan. Dahil mga tatak ang talinga. Pakicheck na lang. Tsaka sa ating mga kababayan naman po yan. Dahil magbakal kang kunyan.
So mga di nagaragi sa slaughterhouse, tanga ni pong sigurado tang ayos ang karne na binakal tayo. Dahil masayang ang pera natin, okay? And then sa mga nag-titsindaning, dahil nag-agi sa tama, bagong na po yung tama, 2025 na. And then siyempre, mga tugang, ang kadakalang gusto mga kababayan, proud na proud, ha? Dahil nakasurvive sinda, mga tugang sa hagyat ka ng mga buhay, sa nakalihis pong mga aldaw. Nasa una, tada itakayanon, di ba? Congratulations po sa Indo. Sabi ko sa inyo, huwag kayong susuko eh. Di ba? Huwag kayong susuko, huwag kayong bibitaw. Nandyan lang si Lord. Para tayo gabayan. Okay. So, kasubago, manungod po ito duman sa ano diniskutir ta, manungod duman sa pagtauning welfare sa mga hayop dahil lang po dyan sa mga, sabi nga ni kayan, paputok. Ha? Yung mga paputok na nakakadanyar sa senda pong ano yan, sabi nga ni kayan, pagbuhay-buhay man dahil sensitive ang mga talinga sa panakadaog kimakusog na putok, napupurisaw and pwedeng magkausa ng stress, magbagong ugali. Yan po adi daw apera kayan uyang pala na fireworks mga tugang delikado man yung fireworks display, yung mga ano yan, wiwaralat kaan mga tugang na mga ati sa satuya pong palibot, bata nagkaparainit ang kinaban, mga tugang may problema. Mientras na magayon pagiling-hilingon mga tugang yung fireworks dahil na liliwanag ang kalangitan, mga tugang, sabi nga ni kaya nakakainggan nyo man ta, iba-ibang kulay, ang nailing mo, iba-ibang disenyo. Igwa pa nga ning mga minalayog dyan na minasabi ning Happy New Year, di ba? O kaya I love you, will you marry me, di ba? Fireworks, di ba? Mga anong ganaw niyan, mga tugang, sabi kan Department of Environment and Natural Resources, may lasting impact pala yan, mga tugang sa tuya pong palibot. Ha? May lasting impact. Kung sabihin, day tulos na hali ang negatibong impact. So sabihin, may air pollution na, mga tugang, igwa pa pala na disturbance man iyan sa mga wildlife. So mga layas na mga hayop. Di ba? Nakaka-isturbo mo pala niyan. Mga tugang na mga gibo-gibo ta. Ha? Yung air pollution, mga tugang, natural, sumahangos ta. Di ba? And then some of the residue, madumang po sa tubig, pwedeng magkaigo po ng kontaminasyon. So mga dahon na maugpaan, pwedeng magadan sa mga pananom, asing kadakol pang iba, apera ka mga wiwaralat pong basura. Ha? So, yun ang pasabi nga ni ngayon, let's celebrate responsibly. Di ba? Tanga ni po na, kunyan, mga minanatayan na mga tradisyon na yan na deta pighuna, may negatibo pala na impact sa to. Apera sa impact sa bulsa, di ba? Sir, King Rinaldo, tsaka Sir Noel Manalo. Maliban nga doon sa impact sa environment, may impact man sa bulsa. Pamahal ng pamahal yung sinusunog nyo. Di ba? Sa mga kunyan sana, sa mga natural na sana na ang importante minsan dahil na kita nakakasimba. Dahil ta na narumduman sa pagsimba ta, nabibisi kita sa kahandakan pang medianoche. Pagkatapos pagpaputok. Asin pagpapailaw. Ha? So, dapat na ayusin na natin itong mga kunyanta, mga buhay-buhay ta. Ta 2025 na, Year of the Snake. Ang nangyari dyan. Year of the Snake pala, wood snake. Ha? Year of the wood snake. Ibig sabihin, ang taon 2025 pala, kunyan yan taon ng mga wais. Taon ng mga wais. At saka yung mga kunyan, mga maigus.
yung panahon ngayon transformation, tapos introspection, asin siyempre ang paguswag. Ayan. Pero sabi nga ni Kayan, dahil mo'y pag-asa sa horoscope, trabahuhin mo yan. Trabahuhin mo yan, tangani po maging agregado. Hopefully, ini po na mga, mga nasa gobyerno, especially sa mga nagsisik ng public office, sana maprogramahan talaga ng tama sa mga pangaibo ka mga tao, yan po ng mga sa indong mga ipiglalatag na plataforma. Di ba? Mga plataforma di gobyerno. Ngani po na makatuwang kasi makatabang sa mga sangkatauhan. Gadakol, di ba? Sa pagkaon, sa trabaho, social services, sa salud, sa edukasyon, kadakol na dapat asimbagan, di ba? Kadakol na dapat na aksyonan mga tugang tangani po na maging maray ang buhay tadigdi. Di ba? Ang tubig, nagiging scarce, di ba? Hindi nakukulang na. Sa ibang mga lugar, komunidad, ay punin tubig talaga. Yan po sa mga dapat na i-address ka mga gobyerno lokal na gobyerno in particular because sabi tangani mga tugang, water is life. Diba? Pagkatapos, yan ang one of the basic needs of man. And this, duman sa pigapon niya ito na rights-based approach kang governance. Yan po dapat talaga i-address. Diba? Simbagan yan kang mga namamahala. Ngani po mga tugang na maging okay ang gabos sa palibot. Happy New Year, ngay amigo, sabi ni Lou Arthur Escobar. Siring man si Sir Francis, sa muya pong presidente kan Kabalikat Civicom 430 sa Romanggi Base, at saka chairman kan Albay Coordinating Council kan Kabalikat Civicom sa Albay. Happy New Year, tabi sir. Si Kuya Bob Nakandano, Happy New Year ngayamar, I'm back again to continue monitoring in my only one station in my radio. It's another year of waiting for our togetherness in our Bidyuki banding. Ang yari Kuya Bob, ay sana. Diba, malugaran kita, makakanta naman kita kan sa paborito mo. Hello kay Sir Deo Lisinyada, 43011. Good morning tabi sa imo sir. Mabuhay ka mo sa mga kasama natin sa Kabalikat Civicom. Ayan. Congratulations, we survived 365 days. Okay? And then, siyempre, mga tugang, sa mga ka-farmers good morning po tabi. Good morning dyan sa HJ Farm, dyan po sa San Agustin, sa Libon, Albay. Available, sabi ni Sir Mark J. Sanchez, no? Available duman sa inda ang seedlings, mga ready to transplant na. Mga tugang na mga talong F1. Dracula ito dyan, naralaba, F1. Magduman na lang po ka mo, magbakal ka mo kaanta. Yan na po ang mga pwede na itong itanong mo niyan pong January. Magtaranong kita ni mga gulayon, tamarahal na. Yan mabigsasabi, mga tugang kang DA, asin ka mga eksperto na baka next year, tumas pa rin ang satuya po ng mga barakalon ko. Tanom-tanom kita. Good morning kay, amigo ta. Kay alias Puno. Ramirez family dyan po sa market sa Santo Domingo. Yugigo na naman si Puno. Diyon, dahil sa programa ni Father Mumoy. Nagparatatanom siya duman sa iyang sular kay mga gugulayon. Bago ngayon na kinawang sukataraning may? Salamaton mo tabi, Yan ang pigsabi, pwede man sanang itanom, di ba? Nyaong ka man sana dyan sa paragil, sa paraspasan ka na rin mo. Marami yung paraan mo niya na pwede na itong, imbis na bakalunta pa. Diba? Kaya po tabi, duman sa mga kababayan ta. Yan po ansaro sa mga dapat pong tawan tananim panahon sa masunod pong taon, food security. Di ba? Pero kayo po aralin nyo, hindi yung basta-basta. At may mga daga, mga tugang na panggang na, kahit para gamitan ng chemicals. Pero iba po ning mga paagi ang mga learning side for agriculture, ang mga agriculturista, kung paano maibalik so sigla, so sustansya kang daga na napanggang na. Dahil sa pagparagamit, paulit-ulit na paggamit ng chemical.
Di ba? O yan, marami ho ng mga ano. And then, good morning sa mga nag-agri. Sabi nga ni kaya nag-organic agriculture. Nakakatabang po na sabi nga ni mabawasan taan mga pigmamati kang kinaban. Di ba? Asin sana kung totoo po ini, mga tugang, kung totoo ini na report ka mga scientifico, magayon na bareta ini. Kasi, ang sabi mga tugang, kan nagkaigoning pandemya, mga tugang, kinararanti na kita. Dahil nagruluwa sa mga auto, medyo tipid so andar kan mga makina, kan mga factory kulang ang nag-aratindir o kaya nagruluwa sa mga tao. Mga tugang, ang sabi, so ozone layer, mga tugang, suluho sa ozone layer, sa ibabaw kong Arctic, mga tugang, nairahay. Nairahay. Healing 1 million square kilometer. Yung ganunon mo Nasulat kay 1 million square kilometer, so largest ozone layer hole, yung luho, mga tugang sa ozone layer, durante kang quarantine. Kang nagkaganing COVID-19. Kaya maray sa maraot man sana ba na nangyari po ito. Napigtarakutan tang mga COVID, yung COVID-19, di ba? O yan marami nga talaga na napundos so daralagan ka mga Bicol, nagre-renge so kalidad kang parusta. O yan palan, pati sa ozone layer, mga tugang nairahay. Kumbaga nag-heal. So sa iya po na nasa 1 million square kilometer, dahil lang po duman sa pagpurundukan mga aktibidades ka mga tao. Mangyari, ayos man. Ayos man. Sir Mar, tanong po ng publiko, magsilyo masking tipo ba ang... Dahil po tabi. Dahil naman po tabi masilyo ng service firearms sangkan mga pulis. Di ba? Diniskutir na yan mga tugang na nag-aging aldaw ni Pio at saka pinagpahayag po yan kan Kampo Simeonola, kan Provincial Command, and even kan PNP National Headquarters na dahil na sila magsisilyo mga tugang nin barrel kang badil na kikagi kunya lang bagaan ipirmahan kan commander. Dahil naman po tabi na leksyon na kita, di ba? Dako lang nakarealisar, ako nga yung kapangapunan ko, bako lang pulis, kundi maging sa mga gun owners. Di ba? Minsan, pag ginatulgatulan, baka magkaputok man mamayang gabi. Bawal po yun, Remember na yan po yung pig-apod ng mga bala perdida. Pag pinaputok mo sa aire, sa itaas, kung gurano ang kakaskas mga tugang na naglayog pa itaas, pagali po naman sa puro kambadil, so ilog, mas doble o triple pa ang kaskas kayan mga tugang pa ibaba, because yung guyod po full of gravity. Ramdam mong pundok itong mga panahon na nag-cover kita digdi, mga tugang, may mga yero ang atop na inugpaan ng bala, tinamaan sa bitis. Tumit mo ikunsen baga bala pirdida. Kung sa payo ito tuminugtok, bakong narimati kita. At least kung nagparakampanya na sa mga sa gobyerno, kung bibilog na task force na nyaon so Armed Forces of the Philippines, nyaon so PNP, tanganin na ngayon kung nalimbawa ngaya Navy ngaya nagkaputok, Navy man ang madakop. Kung Army man, kung pulis man, tanganin na dahil deresmintihan. Kang mga panahon na ito, talagang sigida ang tanda ko lang na diskwido nga na mga biktima ng gunshot. May mga gunshot wounds during the New Year's Eve revelry. Pero ngunyan, nabawasan na ito. Kaya dahil naman po, tabi, disiplinado naman mga kapulisan ta. Sayang kang bala mahal. Di ba? Sayang kang bala mahal. Diba? Ginagastusan ng gobyerno galing sa buwis ng tao yan. Kaya huwag niyo sayangin. Okay? Hello kay Prime Raul Caldio, kang PYC Enterprises. Oy, gusto niyo magregalo ng ng radyo, punta kayo diyan. Kay si Raul, diyan kayo bumili.
Mura na, garantisado pa. May after sale service pa. Tutulungan pa kayo kung paano magkalisensya ng ng ayang radyo nyo. Uy, salamat po pala sa NTC, ha? Kina Sir Joseph at saka kay Attorney Bernaldez. Siya ang OIC ngayon eh. Mga tugang, salamaton po sa pag-renew kan sa muyang license, ha? At least lisensyado na uli. Na-renew na yung lisensya kang radyo ko na base tsaka yung saro na portable. Salamat naman kay Sir Prime Raul, ha? Kalyo. Pasyal kayo dyan sa Orosite, di ba? Dyan sa Mayon Emporium Building. Pasyal kayo dyan. Mayroon namang karatula sila para makapamili kayo ng kursunado yung radyo, ha? Na pwedeng magamit in case of emergency, mga tugang, na sabing yan, kahit wala kang load, makakapag-connect ka sa family mo, sa friends mo, sa trabaho mo, or so to anybody else during emergency. Di ba? Sabi ni Gina Balaguer Valderrama, good morning po, Happy New Year po. Yan. Likewise, Tabi G at saka kay Bob, good morning and to the family. Ayan, Happy New Year po sa Indo. And also kay classmate, kay Jomar Balaguer, dyan po sa Rapo-Rapo. Ayan, good morning kayo sa iyo, mate. Gerald Aranya, morning po, Sir Andy, ang sabi, pero tiyan. At di umaga, Happy New Year po mga kaibigan. Thank Kajibigan. Yan. Thank you, 2024. Welcome, very good, 2025. God bless all over the world. Alright. Mga tugang, alas 8:30 na po ang satuya pong oras, digdi sa DCGB. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan po langgi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Looking for affordable and fresh meat this holiday season? Nong Meat Shop na kita. Nong Meat Shop. Punta na kay Nong Meat Shop. Siguradong panalo ka dito. Marami kang pagpipilian. At siguradong wala kang pagsisisihan. Mura at garantisado. Dito mo lang matatagpuan. San ka pa? Dito ka na. Kay Nong Meat Shop. Marami kang choices. Available ang manok, longganisa, skinless at iba pa. Dito mo rin matatagpuan ang tosino galing Pampanga, siomai, ham at iba pa. Nong Meat Shop. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na, makita ka pa.
OwnStyle Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. OwnStyle offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. OwnStyle Graphic Design Services, located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Old by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz Street, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Matayas Kinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. OwnStyle Graphics Design Services. Make your own style. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Sa mga taga-Villar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kang bilog niyang pamilya ang maliputok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasarundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya, nakamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo Kanho Villar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa Banwaan Kanho Villar. Sa Giraray, sa gabos na taga Villar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. DZGV sa Bareta mapagkakatiwalaan. Alright, mga tugang, balik po kita dito sa programa. Ang bilis-bilis po ng oras. Duman po sa mga may lalakawo na alas 8:39 na po tabi sa tuyang oras. And siyempre, sa mga may babakalon po tabi, mag-aaratab ka mo ta. Pag mga alas 11 na, nagbibuild up na po ang traffic dito sa Legazpi. Minatukod na po ang gabos na mga lugar na may harani sa mga mall. Dahil iriruan dyan. Di ba? Dahil iriruan yan. Buon dyan sa, sa Bitano. Pasiring naman sa Yasiano. Tapos yung palibot dyan sa SM. Dahil iriruan, pasiring naman sa Gaisano. Kaya, mas maray pa maglakaw-lakaw dyan. Pag madyan ka sa sentro, maglakaw ka na sana.
iwalat mo sa sarong lugar na may bantay so auto mo, kaya so motor mo, bago duman sa no parking nga, madali ka mukhang kunyan, kang clamp. Ha? Ayan, good morning sa mga amigo niya to na ano yan, at tagapagbantay sa tinampo, ha? Yung Public Safety Office, ha? Headed by ano yan, retired police, si Sir Octavio Rivero, ha? Very active, ha? Siya na mismo nagang traffic dyan na iling ko sa may in between 101 saka hindi sa may ano Ayala. Makairak man nga pagparatirikita ng mga kunya na ini. Kudi nga dapat na pamati taman sa inda na sala pigigibo nila. Di ba? Magsurunod po sa traffic, ha. Magsurunod sa mga ano yan, designar ng mga parking areas. Pagkatapos mga warning signs, tangani po na ano yan, dahil kita matikitan. Yo. At talaga pong dahil maiwasan, matindi na talagang dakulo ng auto in the konsenaralian. Talagang dakol. Dakol lang bikulo po na nag-aal. Kung kilingon mo nga nini, biyot na yan tinampu talig dia. Kasi siyempre sa iba, so gilid yan tinampu, gigibong paradahan. Ade, minsan, nagkakagit-gitan, takon minsan may darodakula na autong minaagi, yan po ang nagiging problema. Okay, duglangan tayo istorya, alin po dyan sa luwas. Chief of Reporters, Jimmy Nazarita, dyan po sa 3rd District. Chief Jim, good morning, please come in. Yes, salamat Director Mar. Maray na aga sa mga baranta. Bayaw kita ngunya actualmente sa Josepina Belmonte Duran Hospital sa syudad kan Ligaw. Mangungumusta lamang ko nakita kan sa mga preparasyon, mga bulong, anesthesia. So gamit para sa mga pag-operar kuning kaso igwanin mga didimalason. Siguro pasaway na. Sa mapuputukan kan na mga paputok ta. Sa paglibot-libot ko digdi sa sakuyang area of responsibility tabi Director Mar. Igwa man ang ganda ko pang nagkakairiling na mga nagtitirienda kana mga paputok. Pero sabi, regulated ini sa mga pigdi-display, sa mga tamang so pig-allowed. So one-third sa nang kutsaritang pulbura. Pero malay mo kung igwanin mga nakatago. Yan. Na pag mga alas 11, alas 12 na yun, manggiraray binaralawasan mga makukusog na paputok. Pero sana daiman. Ngunyan, yung kita digdi sa Josepina, actualmente, kaso hapon pa ako nag-drop by digdi sa nasabing hospital. Takpiganap niya to sa Chief Dr. digdi, si Dr. Dominador Concepcion, o kaya sa Chief Nurse. Kundi, bigo kita, aram mo holiday, kaya ngunyan. Baka diyan pangapon majority yan. Inda sana. Naka-code white alert, pero hindi. Code white alert, dapat alertado. Oo. Pag kuhaan ko digdi sa... Although yung digdi mga nurse, aktibado ko niya, nailing ko, pinag-entertain man kita, nakakahoron man yata question. Sabi na yung anesthesia. Alcohol. Yung nga gusto ko digdi maisya. Alcohol sa na nang available. Dahil man kita nagtataram ka. Joke lang. Dahil nga dapat makahuron niya to so mga dapat magtaram kayo ni pag-abot sa pirang doktor, pirang nurse na nakadyuti, madyuti dyan. Ang question dahil sarado digdi sa opisina ni Chief Doktor. So Chief Nurse man, Madam Ilsa Marso, piga tuktukan ko, pigsirip ko digdi sa second floor, negative man, dahil kitang makakahoron. Although sabi digdi, kan mga attending nurse sa digdi sa entrada. Emergency igwada sindanin preparasyon na pero dapat ko ngayon kami ang dapat magtaram kayan. Igwa ang pahiling sa Kuya Digdi mga bunay. May mga ay kunan yan. So halimbawa ngayon nakakaongga ki Watusi. Yan ang pampahali kayan, pangkontra. Ang preparado mi ngayon Digdi mga bunay na. So kaputian mananggad. Ready na sa mga kaputian. Yaon Digdi.
Pero with regards duman sa iba pang detalye, mga Day preparasyon. kang nailing nalagadi dyan, day Day- kang gunting, day Igwada sila. Ako kay punta ko na so reliable na persona na pwede Iyo. magtataram. Question, day digdig kitang na timingan sa opisina. Mhm. So, chief nurse and chief doctor, Mhm. wara sa mga oras na yun. Pero, basado digdi sa mga nurse. Ready sila, ready. Ready nga kami. Ready sila. Igwa nga digding nag-arabot. Iyo, Pero niya ko, may direktibo man yan from the Department of Health na dapat na gabos na ospital, gabos na clinics, maging antisipado ang pagsabak sa bagong taon. ya, kung taramon mo na lugod na dahil kay anesthesia, dahil kay mga pang-opera, tanganing dahil magpapurutok, magkatarakot. Bata, garo may dinalagan dyan kan saro. Garo may dinalagan ng saro dyan kang inot, kang bago Pasko. Ginubatan ito. Oo, Pag na-interview niya to sa PIO, tagapagtarap kan ginubatan PNP, igwadaan ni naputukan talaga duwa. Oo. Pero nga sa latest, negative na Day pa digdi man. sa CP na wala man. Diyan, day man nga nag-arabot nga, mga matanga na. Oh, pagkasarabat. Pagsabat pa nga dyan, day man. Day pa. Wala man pero pagkabanggi, ka nang nagpuputok. Iyo. May basaro-saro na ta. Medyo nag-uraw-uraw na. Mga makusog naman pati. Taon-taon mamonitor man kita kayo sa paglilibot niya to sa mga pamrisyuhan manungod sa ining mga pigana pagabot sa pagsabatkan bagong taon. Dahil manawara pagatabi Director Marmang Giraray ang mga paputok. Yan. Primero, negosyo. Gusto man maghanap buhay. Ikadua, garip feel man in dan espiritu kan pagsabat ka New Year kun igwanin nagpuputok tabi Director Mar. Okay, so yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon halidigdi sa Josepina Belmonte Duran Hospital. Kaso bago makusugon sa uran, ngunyan, mainito na, igun mo, anday ka Sabi yan ang dapat mong likayan, Chief. Sabi uli na sa boses. Narinimati na naman kita ngunyan kan uran, init. Ako nga ni kan kasod mo, nauranan ako, medyo nagsurusipon man akong diet, no? Oo. Dahil kitang magini mo, talangan man dahil kita magluwas, yung trabaho ta. Roger. Basta kaya pa, pahit siya na. Pahit siya ng pahit. Basta buruhay. Yes. Salamat sa 2024. Oras na sa natatada niya. Ano pa? Na, Congratulations, Chief Jim. We are proud of you. Why? You have survived the 365 days. Iyo nga, para riyas kita. Masalamat na ng maraini sa mahal na Diyos na tinawa naman kita ning sarong taon. Ngayon yan, mahampang naman kita, panibagong taon. Yan, panibagong pagigipag sa palaran. Pala nini, birthday, yapol ko pala nining birthday bation ta. Okay. Si Raisin Liosala, Rafael Liosala. Parehas aki ni Madam, Mr. and Mrs. Susana Liosala Kadag. Kadag Liosala, Susana Kadag Liosala, and Rodi Liosala. Aki ninday ni. Pinagsaro na sa natangan ni tipidaan gastos. January. Practical. Birthday ngo niya ni Raisin Liosa. Kasabangge, Raisin Liosala, lalaki ni. Then so akin niyang si Rafael Liosala by January. Pero inaro na sa kasabangge. So, birthday. Happy birthday, belated. Happy birthday kaning dadawang akin ni Madam Susana Liosala and Rodi Liosala kan kamalik. Okay. Yan tabi Director Maran sa to yung mga dagdag na informasyon halidigdi sa Josepina Belmonte Duran Hospital, Jimmy Nasalita, DCGB News. Happy New Year. Thank you very much, Chief Jim. Happy New Year. Lipat kita mga tugang sa lalaking pasiguro pirmi. Pirang markasotis daw binakal kayo ni sa tabako. Joshua James Vino, good morning. Happy New Year. Yes, Happy New Year, Sir Mar. Happy New Year sa kabos na mga parantabay. Yan, inapitan mo na dumang kimarkasotes. Trabaho muna. Una palagi ang serbisyo sa bayan. Magyari, ayos na no. Na-briefing mo na si Kaan. Ayun na. Ayan. Trabaho muna bago ikaw, ha?
Huwag mong pagsilosan ang work ko. Nagkakilala tayo na ito na ako. Bayan mo na. Nangyari, bayan niya sa imo. Bayan niya sa imo. Ayan. Huwag kalimutan. Siyempre. Hi, May. Hi, good morning kay 430. 43030. Yan. Si Sir, ano yan? Si Sir Honey. Joel. Si Sir Joel tsaka si Ma'am Honey. Si Ma'am Jelina. 430 kilo 11 garo si ano si Ma'am Jelina. Ayan, alright. Sige. Kumusta dyan sa imong area? On the way ako ngunyan, Sir Mar, pasiring sa Campo Simeon Ola. Dahil lang sa ngunya na pagkaaga, na katalaan pagtabang-tabangan, kan Police Regional Office 5, katabang ang Bureau of Fire Protection as in Department of Health, na direstrong karon itong manlaylain na klase ni na paputok na nagkakurumpiskar kan mga pwersa kan nakapulisan sa manlaylain na probinsya digdi Sir Mar sa Bicol region. Kadaklan sa mga nagkakurumpiskar na mga paputok ining improvised cannon o mas nitpit sa apo digdi sa tuya na buga. Iba-ibang klase na yan. Mga improvised na talaga. Gawa na nga ng tubo. Dati kayo ito, nagpunla yan sa mga soft drinks in can, di ba? Ngayon, may plastic na yung plastic pipe, di ba? PVC pipe. PVC pipe. Galing naman pati mo niya ng style mo yung Sir Mar, ang iba ko nailing. Galing sure shotgun, tayo na bagang handle. Igwa nga ning garo RPG. Pipasan si sindan sa likod pangyari. Kaya susod sa impormasyon ni Police Lieutenant Colonel Malo Kalabakib ang tagapagtaram ka na Police Regional Office 5. Apera sa Boga may nagkakurumpiskar pang ibang mga klase ng paputok sharing sa pop-up, baby rocket, pili cracker. May nagpuwersa talaga, may nagpuwersa talagang magbenta niya. Kaya kan ma-repair ini Sir Mar, uminaksyon man tulos na kurwa ini particular na Sir Mar naman sa Sorsogon and Masbate. Ba't ani ba kayan Joshua pag bibiyahe? Pipatos iyang kikon yan, pang regalo? Iyo nga ne. Pipatos ano pang regalo ngayon? Pipatos talaga iba-ibang tamanyo. Correct. Una mo sa pamasko. Correct. And Boga tabi Sir Mar nasa 1,258 pidaso ni na Boga na nagkakurumpiskar sa manlain-lain na probinsya pero talagang day man naubos Sir Mar. Kumbaga day man nasusurod talagang kurumpiskar kan mga otoridad. Kundi at least ini sarong pagpapahiling ining mga yaring pagdistrong karong niya na pagkaga sarong pagpapahiling na seryoso na mga otoridad sa kampanya daday na maggamit sa ining mga illegal na klase ng paputok. Lalong-lalo na initabi Sir Mar na Boga delikado lalo na sa mga kakianta. Ano yan? Pag nadadakop Diyos kang pulis ang sarong aki na may daradarang buga o nagpigamit ng pigpaputok, ano ang padusa sa inyo? Pikumpiskar sa na o igwayan ng anong sistema diyan? Yung man yan ni Sir Mar ang iapot ko takadaklan magasa na kumpiskaran kayo ni mga aki. Yan. Pwede garo idamay na sumagurang mag-community service on. Correct. Pero ang initial talaga Sir Mar, kumpiskar sa naman mo na. Yan. Madali on may asimbol yan. Pagibugiraray. Para mabakal ka ki 5 soft drinks in can. Igwa ka na naman. Tapos na Fury, tigapod na Fury. Fury parang brand. So, kunyan yan. So, fluid, lighter fluid. Pigalo sa pintura. Lighter fluid nga ni. Bibala dyan. Minsan, thinner. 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 Thinner pala yung
Fury, ang araw ko sa bro. So, yung nga apod sa tindahan, Fury, sa tiner, tingalo sa spray ba Sir Markang Barnes. Ayan. Ayan ang nakumpiskar, 1,258 na piraso ini niya na pagkaaga, pero sa good mo niyan, nagpadagos pa na confiscation at mga otoridad ko may mga naaagihan sindang mga nagpaputok kay ning boga, pero talaga ang dakol kay ni sa mga kunyan, barangay medyo makatakot ang mga aki ang nagkakarawat tabi kay ni Sir Mar. Kaya bisita ko niya na pagkagaan na DOH sa mangyayaring seremonya pag-distrongkar kay ni. Sa record na magkatabi Sir Mar kan DOH Bicol, nasa 7 na mga individual ang nasa buga ng buga. Dinira sa ospital. Kaya padagos ang kampanya niyan, pangapudan kan DOH, kan PNP at kan Bureau of Fire Protection. Talikayan ang pagparagamit din na mga boga tanganin ng matrangkilo sana asin dahil tigmamate pag nagsabat na kan bagong taon, taon na matanga. Okay. Yan sabi Sir Mar, dagdag na istorya on the way kita sa Police Regional Office 5 Campus in Ola. Just for me, no? DCTV. Thank you very much, Joshua. Happy New Year. Lipat kita kay Partner Al Armario. Partner Al, Happy New Year. Please come in. Thank you so much. Happy New Year, partner. Habol oras naman ngunyan. Ang mga kontratista, asin DPWH, kan mga project na dayninda natapos ngunyan na 2024. Siring kan sinabi ni Congressman Saldico kanako Bicol na laoma na ang pagbulos ng mga project ngunyan paglaog kan 2025 dahil kan bilyones na pundong inalokar ninda sa bilog na Pilipinas, lalo na digdi sa Bicol Region asin Salbay. Digdi dakol pa ang mga pendyenteng patrabaho, siring kan mga patubig, ining digdi sa Buena Vista, pasiring sa mga kataraning na barangay na pigalat na sanaman ang dagdag na budget para digdi sa 2025. Iyaon pa ang mga irrigation project sa bilog na Bicol Region, lalo na digdi sa Albay, na dahil pa nai-implementar. Mga patinampo, nasagkod sa ngunyan, dahil pa matapos-tapos ang mga road widening, dahil naman kan padagos na pag-uran, kan mga luminihis na aldaw. Ang budget kani nasa 2024 pa, asin na pigalaoma na pwedeng matapos ini sa 2025 na, plus patong na naman ang 2025 na budget na nakatagama naman sa iba pang mga infra project digdi sa Bicol Region, lalo na digdi sa Albay. Kaya sibot-sibot ko niyan ang mga kontratista asin DPWH sa pagpreparar na ma-implement tulos ini paglaog kan 2025 plus ang mga daypan na natapos na budget kan 2024. Ayan tabi partner, ang informasyon pa digdi sa Southern Part kan Legazpi. Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Oy, nagbibilap na dan traffic, mga tugang dyan sa kunyan. Sa hampangan kan Legazpi City Public Market. Nangyari. Yan, yung mga kontratista nag-iradili na tamapuro na magkatrabaho. Makabawi lamang kang pinamamasko. Ay, pangyari. Okay, tural-tural ng trabaho tanganing magpara dakulan proyekto. Yan, Papa Mar, dakulan man yan nagkakarawat kan pellet gun sa kada barangay, nagbabardil-badilan, grupo. Dahil lang nga pigsirita ka mga barangay opisyal. Sutaraning na barangay digdi sa South, mga tugang yan, no. Pero ang aram ko, yung barangay Kapantawan palaan mayroong executive order si Kapsim Brizuela. Napigbawal ng pellet gun. Pag nadakop ka dyan sa inda, pipag community service ina, sumagurang. Plus kumpiskado yung Kaya pag nagpunta ka dyan, maski bako ka taga-barangay mismo, pag luminos ka sa tinampo na nagkawat kakaan, may daradarang ang pilit kang kumpiskado ang mga tanod. Ay, nako. Wag kang yan po, magbaradil-badilan ka, makatama ka, makusog ba yan? May bala pellet, pwedeng makabuta. O kaya pwedeng makalugad ka iba.
Paki-regulate na lang po tabi sa mga kabarangay ta, mga barangay officials ta. Saway-sawayon, mga magurang saway-sawayon. No? Pwede magkawat dyan sa loob ka na rong. Pero kung nagbabaradilal-badilan na, may problema na kita. Di ba? Yan po tabi, adi. Sa Albay, 248, nabuga ang nakumpiskar. Sa Camnor, 365. Camsur, 386. Yung ganoon mo. Mga buga. Improvised canon. Okay? O paano, mga kapatid? Ako po'y iskada na muna. Tangani po makapuon man sa oras mga tugang si Papa P. And then, standby lang kamo tabi sa mga dakol pang istorya. And then, ako mabalik ako mamaya 10:30 hanggang 12:30 tayo. Iyo. Alright. O, sino ka boss? Mga po kang bilog na tropa. Sa ano po, si Marnela. Thank you sa mga po ni VP Henry. Salamat po maraming sa pangantabay. Mula ng pandemya, maraming nabago